teška, pogotovo ukoliko traju po nekoliko sati. Naša pevačica je i pored zdravog načina života doživjela srčani udar usred emisije. Ivana Peters je pre nekoliko godina doživjela srčani udar u emisiji. Bol je bio neopisivo jak i mislila sam da nikada neće prestati. U toj agoniji sam se onesvestila, a kada sam došla sebi, usledio je šok. Ja, mlada žena koja još nije dostigla ni 40 i žestoka pobornica veganske ishrane, doživjela sam infarkt pred kamerama usred snimanja emisije, ispričala je svojevremeno Ivana. Ona se 15. marta 2015. godine suočila sa ozbiljnim zdravstvenim problemom, iako je vodila zdrav način života, te kako kaže, bila je vegan. Infarkt koji je doživjela u mladim godinama promenio je ceo život. Nedostatak daha i umaranje, čak i prilikom penjanja na drugi sprat. Trčanja za busom i nameštanja kreveta ujutru nisu bili dovoljan razlog da shvatim da nešto nije u redu, dok na snimanju emisije koje kod koje nisam osjetila neopisiv bol koji